Lambuik ah kini, kalai ah, bali-bali kalah je tu. Limo satu, ndak duo je kan kalah. Bombo-bombo tu si. Alun jadi katang-katang bareh 2 liter dimintak ai, tek mai tu, tu saliter lai. Udah tu takama nyo, wah. Ado lah si Rie tadi nyo, Bang. Tah ka mangecek dak urang koperasi ka pai, alang-alang. Ha. Ko bantuak ka kalua, ado nyo bantuaknyo ko. Ko ndak amuah doh ko. Acaronyo ko. Kompeti pambali bareh nak diagiahnyo, inyo ka main galang-galang sahari nyo. Awas. Onde mande lah tibo lo Mak Lampir, dak buliah sanang den inyo ko. Rusak den inyo ko. Rusak den inyo. Ha, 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 ha. Ka kama lu dah lego. Caliak nah, ye. Ka alang-alang dibawa urang ko. Kalau mimpi main golok urang nampak. Yo alang-alang dah. Itu utang lah sabalik pinggang tu dah. Mintak urang bareh 2 liter, indak juo ado jajan pitih tu ambo lo. Tanang lah, ye. Nomor satu beko mah lumayan ko. Kan itulah. Dibandingan daster kali mualai dah, ye. Awas kalau nak buat pitih pulang lah. Cubo lah. Wak Man! Hehe, Jo. Apo tu? Alang ngameh-ngameh kain buruak lagi ni? Indak, Jo, dek pitih sai. Payah kini wak cari pitih, Jo. Lah cincin kayu api dah, dak? Iyo. Ya Allah. Jadi kama lagu ari ancak? Urang balalang kini ndak, Jo? Di ma? Daerah Mudiak. Mudiak? Aja kini ko? Jumaik ndak? Jumaik. Iyo, iyo. Biaso awak manjalang alang, wah. Ha, lumayan kan, cek lalang ado yang magiah 15.000, yo kan? Wah, mantap. Ide nan mantap tu. Salo. Sudah. Nah, awak caliak Pak Jorong dulu, dih. Nyo yang biasonyo royal. Oh, iyo, iyo, iyo. Kayo gadang nak, yo, cok. Kayo. Porah-porah, main lalang nak. Ha, ha. Lah, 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 lah. Biaso, Mak Man nak. Pak Jorong tu takuik jo bini mah, pai main lalang aja. Bagak aja main lalang situ. Biasonyo iyo sih, Jor. Awak danga-danga dari tetangga sebelahnyo, nyo acok kanai cepot, ko cerotai-cerotai dek bini nyo ko. Patang nyo tahu nak. Kecek di lapang nak, banyak pitih main lalang. Tibo di galangan nyo bayia bautang di situ. Tapi ka awak pamurahnyo, Jo. Patang awak dapek lalangnyo putiah, agiahnyo 15.000 ah. Iyo. Heeh. Banangnyo awak ambiaknyo. Oh, iyo, iyo. Ah, bisuak, beko nak, beko urang main lalang kan? Iyo. Ah, beko pai. Siap Jumaik keceknyo diulangnyo liak. Jadi awak tunggulah di siko nak. Heeh. Cari lalang putiah. Jadi, cakak jo bininyo, Jo. Kan iyo je kecek awak tu, ah. Ha. Iyo. Inyo pasti mah tu kalau ka pai alang-alang ko mah. Pasti bacakak laki bini. Yo, alasannyo dapek juara tari. Iyo. Dapek bintang ameh tari. Padahal kiro jo utang samua di kadai jo. Aniah tu. Iyo. Lah. Wak, wak. Ah, wak, wak, itu sebuah. Urang padusi tu nak gamang-gamang awak. Urang alun dah. Memang bulu, arai, ibu lah nyo. Eh, Pak Jorong. Kama, Pak Jorong? Mampak kalian, anak nembok kalian. Bola nembok. Nengok kalian lah. Berang-berang Pak Jorong jo. Awak yakin ka ado berang dek bininyo tadi tu. Biasonyo cerianyo, bahagianyo ka pai balalang. Iyo, nak. Nah, caliak lah bantuak kalian lah, bantuak dak ado karajo. Ilia mudiak, ilia mudiak mamadek labuah. Meboh lo kalian. Ni cubolah kalian lah. Sanga nan tapang Pak Jorong pak den mah. Nah, pai ka muko lah nah, ngopi lo. Biasolah Pak Jorong tu, beko putiah lalangnyo jan ditolong dah. Anak ayam turun 10, nende. Ayo disemba dek si buruang alang. Eh, Jo, jan nyanyi, Jo, caliak lalang putiah. Jikoknyo denai maroh. bantuak lalang Pak Jorong yang putiah ijo. Yang merah hitam tu nah, Pak. Menang-enang lah. Kiciknyo lalangnyo dapek juara nyo. Putiah menang-enang tu. Kok iko, kok dapek juara, mantap lalangnyo pintau kan. Iko menang-enang nyo. Tibo ndak tu di batang kayu situ tu ah. Kecek lo lalang santiang ah. Kecek lo lalang santiang awak lo nyari-ari. Asa duduak di lapau keceknyo. Lalangnyo santiang mah, juara satu. Dapek kambiang, cek. Iyo. Lah, lah. Ka situ nyo tu ajo. Woi, tunggu lu, ha. Lah karam di sawah urang. Woi, Mat, tolong, Mat. Mamat, tolong. Mat, dari siko, Mat. Pak Jorong, Pak Jorong, yang di kini. Minta jo. Agiah. Agiah lah, nak. Agiah, salah. Tanang. Mariang. Mariang, antar lalang. Ah. Tanang, Ang, ya. Limo ribu dang, nah. Ah, ko. Ambiak dang piti tu. Ah, lalang untuak den deh. Ah, dapek den bali es, eh. Makasih, yo. Terima kasih, ya. Lah. Lalu. Wah. Nah. Hei! Mano Pak Lalang nan den bawa tadi? Putuih lalang Pak Jorong. Hah? Kalau nak putuih, manga ka den tanyo? Ampun den, kalian dak ado nan siek, kalian surang alah. Nyo ado nampak indak? Tapi awak manjek baliak mah. Dak ado kami nampak lalang Pak Jorong doh, ba tu. Nan ka sabananyo lah kalian ko. Kalian tampang-tampang kalian tu ndak ado nan jujur. Ma lalang den? Kalian lalang den tu lah. Kecek lo tampang, tampang ndak jujur nak. Oh, sembarang tu Pak Jorong ko mah. Alah batanyo ndak lo sopan yo. Iyo. Maleh awak cek. Maleh awak. Nah, pulang sak lai. Jujur sajolah kalian, katiko den elok ko ah. Tak pernah ado tu. Tuh. Mati 50.000. Ko model ko baa nyo? Ha. Lupo den dompet di pacik ni preman tadi ko lah, eh. Lah, baru utang Pak Jorong ka kami. Gaya Maman tadi sosok kareh lo mah mintak ka inyo. Tu bawa lalang wak, baca lo. Weh, lah lari tu alah. Jadi, ngecek lah lalang juara satu tadi, putih-putih lalang nak. Oh, gitu. Lambuik. Tanang sajo, ndak mungkin wak kanai alua siko ko. Beko kanai alua lah baliak, beko bagian-bagian awak lah panek nak buih patang tu ah. Alah lah bagian se. Rasonyo kan takuik di bini, beko wak kecek ka bininyo. Wak mintak ka bininyo pitih ganti lalang ko, upah wak mamanjek lalang tu beko. Oh, ancam lai. Ya, wak ancam tu lai. Mantap juo tu. Mak. Woi, apa ko, ha? Yo di bawah. Baca doh, eh. Panjek, panjek, panjek. Panjek. Pak, ang tu nyapuik lalang dih. Kata malih ati dan jadiaknyo. Dih, nantang simpang, buka garabuak je tu. Panjek jo. Yo, tanang je lah, ha. Capek jo. Panjek jo. Dak talok dak, panjek. Jan mati jo dak. Dak talok dak, jatuah, ah. Jo, elok-elok jo. Waduh. Lagi tikang nak jo. Mak mano? Masih anyang je. Mak mano baliak lai? Yo, tu lah ni kui mak mande. Anek baliak aku duo aku ah. Ha. Pek baliak. Lai dak barek mak banyak? Dak. Angkek jo, angkek jo, angkek jo, angkek. Ayolah, suak manjek ya. Eh, guluang jo, ancak bantuaknyo lalangnyo jo, barasiah ikuinyo, hebat wak manjek nak. Kalau Mak Man dak ragu, ah. Maha awak ko dapek ko jo. Katurunan lai. Hebat jo. Tapi bantuak-bantuak lalang patang tu, nak? Indak jo. Hah? Indak. Indak? Indak. Mungkin samo apo, hampir samo. Mungkin samo. Mudah-mudahan urangnyo lain lo lah model tu kan. Yang patang imaik urangnyo mah. Yo, so, nak mulai lah maambiak lalang. Yo, kok punyo urang tu patang, wak kician lah ka bininyo. Wak mintak ka bininyo lai. Ka bini mintak lah. Nyo takuik ka bininyo. Yalah. Ma lah kini lalang. Nampak. Wah, Pa, preman sakuak-sakuak tu nak dapek lalang dah, Pa. Pa sajo pi maambiak lalang dah. Tapi jan kecek lalang dah, kecek lalang dah katik ko lalang sianyo yo. Jadi aman dah. Ah, pokoknyo bawa pandai-pandai Pa. Jan sampai kalua, jan sampai kalua lo pitih. Yo, bia alui nak urang tu ko. Dah manyuruak siko yo. Jadi. Yo, Pa, dah manyuruak siko. Kalau lah dapek, pokoknyo pandai-pandai Pa sajo lah yo. Jadi. Lah, lah, dah siko yo. Katik mudiak tu marah awak disuruahnyo manjapuik. Ndak bawa kamari lalang tu dah. Agiahan sen lah. Hah? Beko di simpang tu kiciknyo ado dakatiknyo nunggu minum di simpang tu ah. Beko wak mintak ka situ. Beko ni ndak kanai lah, Lek, ka? Kok wak caliak-caliak sen. Panek manjek ah. Iyo, ndak ah, wak caliak-caliak sen lah ibo wak nyo disuruah urang lo ah. Ayolah, apo? Elok-elok patah yo, beko kician ka dakatik tu, urang yang manjeknyo mintak upah eh. 50 ribu eh yo. Lah. Si Ajo padang garabuak tu ah, yo. Hanyo urang padang bagak padang garabuak mah. Nyo nunggu situ beko dakatik tu lah. Lah. Iyo jo kecek urang tu padang dalang urang tu mah. Kamu harus kanai alui. Wak suruahnyo nunggu di simpang dak? Kiro jam bara ko agak tadi kan ado tibo lo mah, lai sabana ko. Keceknyo punyo sia? Si Katik, si Katik ni ya. Katik tu tak tahu si Katik tu lah. Bialah lu, wak caliak-caliak sokok lalang yang model tadi, sia yang bawa itu kan. Ambil jalan. Anak muda. Ya, Pak Jarang. Lalang. Nan baju kuniang tu nak tumbuang tadi tu. Oh iyo, diaduinyo, wak. Ruponyo lalang Pak Jorong juo. Tadi ko tahu den lalang Pak Jorong tadi tu, ah. Dia patah-patah lalang tu mah. Iyo, bana, bagak. Bagak lah, mak man nampak nengak aja tadi. Bagak, temui urang rumahnyo, wak kaduan ka urang rumahnyo. Ka urang rumah, eh? Ha, ha. Lah, lah, lah. Kama lah udah tadi tu. Alah patang ari alun juo tibo pulang lai. Nan ka ditanak ndak ado, nan ka dibali ndak ado. Takama sahari main alang-alang, ka main alang-alang sahari nyo. Lah, iyo urang rumah jo, Mak Jo. Rumah kan naik lompat tu, ah. Mintak sen lah, awak lah panek-panek manjek tadi mah. Mak man tu lah mintak, bah. Jo lah. Awak lah luko-luko tadi, ah. Jo lah. Maleh lah. Eh, jo jatuah tadi kan, ah, upah jatuah jo lah kadua lai. Lah. Mintak lah, nak. Ah, mintak sen di jo, yo. Capek, Jo. Mak man je lah. Assalamualaikum, Tek. Waalaikumsalam. Jo, Jo yang kecil, Jo. Awak kan lah assalamualaikum tadi. Jo lah, giliran Jo. Ah, gini, wo. Iko mah, Tek. Oh, ma, Pak, ado Pak Jarang, Tek? Pak Jarang ka Pak Jarang, jadi nyo dari siang tadi lah patang hari, alun juo pulang-pulang lai ko, ha. Iko mah kami lah masai lah dek mah. Manga? Ngecek lah. Lah, iyo, Tek, lah duo kali, tigo lo manjek kayu kami maambiak lalang, lalangnyo putuih, janjinyo mintak ka bini wak nyo, ka urang rumah wak. Tu kami mintak ketek deh. Iyo. Mintak apo kini ko? Mintak upah, pitih? Upah, iyo, iyo, upah manjek lalang. Jankan ka pitih, untuak ka tanak se ndak ado kini bareh doh ko. Ah, kini lai. Jadi ka manga lai? Yo, agiah kami pitih, kami ndak pitih doh lah. Pitih? Kami. Kuat ko? Ko pitih jo pitih mah tadi nyo. Eh, latiah lo badan ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wak senang jari. Ko tadi ko. Ha, nanya. Juri ya, juri dah ko. Ah, masak kabuik ko bisa ko dapek tu dengan lalang awak tadi ko. Oh, urang ka dimakan kah? Ha, iko lalang ka dimakan ko.